yiwen yiwen les projets structurants vu l'importance i sɛan. Amenzu d le projet, le complexe sportif 50 000 places n Buxalfa, neɣ d ayen umi neqqar communément actuellement le stade n Buxalfa n 50 000 imukan. Tabrikt tamezwarut neɣ taḥeǧǧurt tamezwarut pour la réalisation n le stade-agi tettwasers di 2002, en 2002. Ass-agi, 17 iseggasen après, le stade-agi mazal-it ur yelli ara tiwwura-ines pour accueillir ama d le club-nneɣ phare et emblématique, la JSK, umi rreɣ tajmilt ass-akini, akked les supporters. Donc, d ṣṣeḥ, ilaq ad d-nini belli la pose de la première pierre tettwaxdem en 2002, mais les travaux ont été lancés effectivement en 2013. Donc, axeddim n ṣṣeḥ ikumaṣa en 2013. Donc, si 2013, il y a des délais contractuels qui ont été avancés pour la réception de ce projet. Donc, à savoir la mi de l'année 2016, après c'est la fin de l'année 2016. Malheureusement, c'est des délais qui n'ont pas été respectés. Il y a une prolongation, après une deuxième prolongation, une troisième, et jusqu'à aujourd'hui, et nous sommes au mois de novembre 2019, le projet mazal-it ur yelli ara, mazal iɛeṭṭel. Donc, nexdem ar dinna snat neɣ ma tlata tirza, anda nehder akked les responsables la société-nni qui réalise, nehder akked le maître d'ouvrage, la DJS, nehder akked widak i yeswakelfen s projet-agi. Nenna-yasen, il est inacceptable ad nkemmel ad nerǧu nnig waya, axaṭer c'est un projet ad ttṛaǧun akk imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu. Et c'est un projet qui a bénéficié de crédits, non, de fonds importants pour sa réalisation. Aujourd'hui, ur neẓri ara, neɣ amek ara d-iniɣ, aucune raison ur tezmir ara ad d-tefk un justificatif pour ce retard. Ila wacu yettwaxedmen, ɛawden fkan-aneɣ-d les promesses pour l'ouverture neɣ la réception de ce projet le mois de mai yaki iɛeddan. Tettwalim di le mouvement yakini yella-d wacu d-yellan, donc même la société-nni ara ixeddmen ɣef le projet yakini truḥ, axaṭer ilaq ad ẓren wiyaḍ i aɣ-d-isellen, xeddment, c'est une société turque. Meɛna le projet, il a été confié à l'UTRHB. Et l'UTRHB, donc, il sous-traite avec les Turcs. Asmi nehder akked Iṭerkiyen-agi, neqqar-asen, ayɣer akka tettɛeṭṭilem? Ayɣer akka chaque fois d la grève di le chantier? Ayɣer akka ulac aṭas ixeddamen akken ilaq ad ilin daxel le chantier? Qqaren-d, a weddi, tadrimt ur aɣ-d-tusi ara suffisamment bac ad nxelleṣ ixeddamen-nneɣ. Ixeddamen ur ttxelliṣeḍ ara, ad k-yini, nekkini, d acu ara tečč twacult-iw, acu ara ččen iɛeggalen-iw. Donc, soit ad xedmen la grève, soit ad ḥebsen, soit ur xeddmen ara, soit ad ḥebsen carrément axeddim. Donc, nenna-yas d acu d aɣbel, nruḥ nesteqsa-d, nufa-d parfois même idrimen ttruḥun à l'UTRHB, mais l'UTRHB tettɛeṭṭil bac ad txelleṣ l'entreprise akini avec laquelle il sous-traite. Donc, atan weɣbel. Ayɣer ara d-tɛeddiḍ ɣef 20 les intersections bac ad truḥeḍ ad tesweḍ si tala? Alors que tzemreḍ ad tdewreḍ di la première intersection-nni kan ad tesweḍ. Ayɣer ara tmuddeḍ i yiwen bac ad isous-traiter? La problématique-agi, la sous-traitance, yella wanda tettawi, yella wanda tlaq i l'économie nationale, yella wanda il cause mačči kan des retards, mais des pertes colossales pour l'économie nationale. Il faut avoir le courage de le dire et de le souligner. La sous-traitance, c'est, amek ara d-iniɣ, ahat d yiwen n lehlak ay ifetken si l'économie neɣ si tdamsa tazzayrit. Ɣef annect-agi, ilaq ad tt-nwali akken ilaq lḥal. Ilaq ama d imusnawen, ama d imḍebbren, ad walin tamsalt akken ilaq lḥal. Ad d-uɣaleɣ kan ɣef wayen i yeɛnan le stade-agi, donc, nenna-yasen, après, txuṣṣ tedrimt. Nuzzel, niwi-d tadrimt i ilaqen pour doter le projet s tedrimt, mi mazal les retards. Tura, l'entreprise akini, iṭerkuyen akini, bɣan, ḥebsen, yeḥbes le projet complètement à l'arrêt. Nruḥ nehder, nenna-d acu ilaqen ad yettwaxdem, on a interpellé widak i ilaqen ad slen s temsalt-agi. Donc, normalement, le projet sera relancé incessamment. Akken i ɣ-weɛden. Malheureusement, le maître d'ouvrage, daki, c'est la DGS, mi nekkni daki di lwilaya n Tizi Uzzu, on n'a pas le contrôle sur tous les, amek ad iniɣ, les aspects de ce projet, bac ad nesteklef kan yis nekkni, c'est un projet sectoriel, parfois, llant leḥwayeǧ qui nous échappent. En tant qu'assemblée, acu nexdem nekkni? Neqqar-d, nettɛeggiḍ belli ilaq ad yettwaxdem, belli il faut le réceptionner rapidement. Donc nexdem aṭas n tirza ar dinna. Ncallah ad nessewjad, ad nuɣal tikkelt nniḍen, axaṭer il y a une promesse de relancer le chantier incessamment. Ncallah, nekkini ur neskiddib ara ɣef widak i ɣ-d-yettwalin, neɣ ɣef imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu. Nniɣ-as ahat lḥaǧa nniḍen n diri aṭas, aṭas, c'est les fausses promesses-agi. C'est les délais-akini qu'on avance à chaque fois et on les respecte pas. Parce que ça porte atteinte même à l'autorité de l'État. Anda tella lhiba-nni n ddewla? Mi ara d-avansiḍ, ad hedreɣ ɣef ddewla, je ne parle pas du pouvoir, ddewla, anda tella lhiba-nni n